Nous te remercions, Dieu, de veiller toi-même sur nous. Aucune force aveugle ne mène notre vie. Tu prends soin de chacun de nous. Tu connais notre nom. Tu es là sur toutes nos routes. Tu nous restes fidèles. Plus attaché à nous qu'un père à son premier-né, plus qu'une mère qui n'oublie pas son enfant. Par Jésus, nous sommes devenus ton bien. Nous sommes tes héritiers. Aussi vrai que celui qui est ton Fils et notre frère, Jésus, notre Seigneur. Oui, tu es notre Père, ne nous laisse pas dire ce mot distraitement. Ne nous laisse pas user de ton nom comme d'un droit. Donne-nous de le recevoir par Jésus-Christ comme une grâce imméritée, de le garder avec respect, de l'annoncer fidèlement. Dieu Père, notre Père, qu'il continue à vivre parmi les hommes et les femmes pour le temps et pour l'éternité. Grâce te soit rendue. Psaume 33. Juste, acclamez le Seigneur. La louange convient aux hommes droits. Rendez grâce au Seigneur sur la lyre, sur la harpe à 10 cordes. Jouez pour lui. Chantez pour lui un chant nouveau. Jouez de votre mieux pendant l'ovation. Car la parole du Seigneur est droite, et toute son œuvre est sûre. Il aime la justice et l'équité. La terre est remplie de la fidélité du Seigneur. Par sa parole, le Seigneur a fait les cieux et toutes les armées. Par le souffle de sa bouche, il amasse et endigue les eaux de la mer. Dans des réservoirs, il met les océans. Que toute la terre ait la crainte du Seigneur, que tous les habitants du monde le redoutent. C'est lui qui a parlé et cela arriva. Lui qui a commandé et cela exista. Le Seigneur a brisé le plan des nations. Il a anéanti les desseins des peuples. Le plan du Seigneur subsiste toujours, et les desseins de son cœur d'âge en âge. Heureux la nation qui a le Seigneur pour Dieu. Heureux le peuple qu'il s'est choisi pour patrimoine. Des cieux le Seigneur regarde et voit tous les hommes. Du lieu où il siège, il observe tous les habitants de la terre. Lui qui leur modèle un même cœur, lui qui est attentif à toutes leurs œuvres. Il n'est pas de roi que sauve une grande armée, ni de brave qu'une grande vigueur délivre. Pour vaincre, le cheval n'est qu'illusion. Toute sa force ne permet pas d'échapper. Mais le Seigneur veille sur ceux qui le craignent, sur ceux qui espèrent en sa fidélité, pour les délivrer de la mort et les garder en vie durant la famine. Nous attendons le Seigneur, notre aide et notre bouclier, c'est lui. La joie de notre cœur vient de lui. Et notre confiance est en son nom très saint. Que ta fidélité, Seigneur, soit sur nous, comme notre espoir est en toi. Psaume 41. Heureux celui qui pense aux faibles. Au jour du malheur, le Seigneur le délivre. Le Seigneur le garde vivant et heureux sur la terre. Ne le livre pas à la voracité de ses ennemis. Le Seigneur le soutient sur son lit de souffrance, en retournant souvent sa couche de malade. Je disais, Seigneur, par pitié guéris-moi, car j'ai péché contre toi. Mes ennemis disent du mal de moi. Quand mourra-t-il, que son nom disparaisse? Si quelqu'un vient me voir, il pense à mal. Il fait provision de méchanceté. Sorti, il en parle dans la rue. Réunis près de moi, tous ses adversaires chuchotent. Près de moi, ils évaluent mon malheur. Il a attrapé une sale affaire. Une fois couché, on ne s'en relève pas. Même l'ami sur qui je comptais et qui partageait mon pain a levé le talon sur moi. Mais toi, Seigneur, par pitié, relève-moi, que je prenne ma revanche.
Voici à quoi je reconnais ta bienveillance. Mon ennemi ne crie plus victoire. Tu m'as soutenu, remis en bon état et pour toujours rétabli devant toi. Béni soit le Seigneur, le Dieu d'Israël, depuis toujours et pour toujours. Amen et Amen. Psaume 93. Le Seigneur est roi, il est vêtu de majesté, le Seigneur est vêtu avec la force pour baudrier. Oui, le monde reste ferme, inébranlable, depuis lors ton trône est ferme, depuis toujours tu es. Les flots ont enflé, Seigneur, les flots ont enflé leur voix, les flots enflent leur fracas. Plus que la voix des grandes eaux et des vagues superbes de la mer, superbe est le Seigneur dans les hauteurs. Tes décrets sont vraiment sûrs. La sainteté est l'apanage de ta maison. Seigneur, pour la suite des temps. Je vous invite à écouter au livre du prophète Michée, le chapitre 7, les versets 8 à 20. Ne ris pas de moi, ô mon ennemi, si je suis tombé, je me relève. Si je demeure dans les ténèbres, le Seigneur est ma lumière. L'indignation du Seigneur, je dois la supporter, car j'ai péché contre lui, jusqu'à ce qu'il prenne ma cause en main et rétablisse mon droit. Il me fera sortir à la lumière et je contemplerai son œuvre de justice. Elle verra bien mon ennemi, elle en sera couverte de honte. Elle qui me disait, où est-il le Seigneur ton Dieu? Mes yeux la contempleront. Elle va être piétinée comme la boue des rues. Le jour de rebâtir tes remparts, ce jour-là, on repoussera tes frontières. Ce jour-là, on viendra vers toi, depuis Assour jusqu'à l'Égypte, depuis l'Égypte jusqu'au fleuve, d'une mer à l'autre.
d'une montagne à l'autre. La terre deviendra un désert à cause de ses habitants. Ce sera le fruit de leur conduite. Fais paître ton peuple sous la houlette, le troupeau, ton patrimoine qui demeure solitaire dans un maquis, au milieu des vergers. Qu'il pâture dans le Bashan et le Galaad, comme au jour d'autrefois, comme au jour où tu sortis du pays d'Égypte. Je lui ferai voir des merveilles. Les nations regarderont, elles seront couvertes de honte, en dépit de toute leur puissance. Elles mettront la main sur la bouche, leurs oreilles seront assourdies. Elles lécheront la poussière, comme le serpent, comme les bêtes qui rampent sur la terre. Tremblantes, elles sortiront de leur forteresse, vers le Seigneur notre Dieu. Elles seront terribles, elles auront peur de toi, elles seront terrifiées, elles auront peur de toi. À quel Dieu te comparer, toi qui ôtes le péché, toi qui passes sur les révoltes, pour l'amour du reste, son patrimoine, loin de s'obstiner dans la colère, lui, il se plaît à faire grâce. De nouveau, il manifestera sa miséricorde, il piétinera nos péchés, tu jetteras toutes leurs fautes au fond de la mer. Tu accorderas à Jacob ta fidélité et ton amitié à Abraham. C'est ce que tu as juré à nos pères depuis les jours d'autrefois. Deux choses que j'entends dans ce passage. L'importance de la lumière dans le début. Oui, je demeure dans les ténèbres, mais le Seigneur est ma lumière. La lumière, c'est sa connaissance, c'est la connaissance, la vraie connaissance, celle qui illumine toute vie. D'ailleurs, les ennemis seront couverts de honte parce que nos yeux, mes yeux, pourront contempler la vie véritable. Cette importance de la lumière, cette sagesse de découvrir le monde avec les yeux de Dieu. Voilà ce à quoi nous sommes aussi appelés. Et puis la deuxième chose, c'est la miséricorde de Dieu, au verset 18. Tu ôtes le péché, tu passes sur les révoltes. Béni sois-tu, ô Dieu, pour cette grâce que tu nous fais de nous ôter le péché, de passer sur nos révoltes. Et puis tu parles de l'amour du reste. Le reste, dans ce livre de Michée, c'est le résidu. Ce qui reste quand on a pris le meilleur. Eh bien toi, tu maintiens ton regard sur ce qu'on a oublié, sur ce qui reste quand le meilleur est parti. Toi, tu regardes sur ce qui est vil, sur ce qui est petit, et tu lui donnes grandeur. Béni toi sois-tu, Seigneur, parce que c'est une grande espérance de savoir une telle miséricorde pour ce qui est petit. Et nous sommes tellement concernés. Que chacun puisse recevoir de cette lecture la sagesse du Seigneur, la lumière qu'il nous donne.
Nous prions. Donne-nous en ce temps de vacances, Seigneur, la joie simple et vraie de nous retrouver en famille, entre amis, et de faire chez nous et autour de nous une place à l'inconnu. Donne-nous la grâce de savoir te prier en contemplant le bleu du ciel, la pluie qui ruisselle, la fraîcheur d'une source ou d'un lac, et la montagne aux multiples facettes. Apprends-nous à savoir nous reposer et nous émerveiller. Donne-nous la joie d'écouter le silence et de découvrir en tout être humain un frère, une sœur. Amen.